Ngeten-ngeten niki manakiban Syaikhul Qadir niki subhane mboten uyah ngoten niku anggur mesti ngoten sing sayang sing kotos-kotos keren ngoten niku. Dadi ngelegakno sing hadir niku uyah dikatakan uyah. Ancene wong NU niku mesti kreatif. Dadi saniki cerita kreatif wong NU. Mulai sing wau niku tujuan awalnya teng pundi-pundi niku di awal-awal sampai teng buku Syaikhul Qadir niku datang putune Abdul Karim Al-Jili itu yang dipesankan itu ketika membaca manaqib itu hendaklah itu dahulukan bagaimana kamu memupuk cinta kepada sholihin, orang yang soleh-soleh. Tadi cinta kudu dhisik, kudu cinta, senang. Lah terus kemudian dalam pengembangannya panjenengan wong NU niku kreatif panjenengan. Akhire manaqib iku iso dadi jambi-jambi, iso dadekno wong sing ora rabi, iso ndangklis rabi, sing durung ketemu jodoh iso ndang ketemu jodoh, sing loro iso ndang waras. Iki akhire berkat iki kreative uyah bareng kayak ngeten-ngeten iki. Iki lak kreative no kearifan lokal istilah yang sekolah ngoten nggih. Kearifan lokal yang NU niki koyo ngeten iki. Jadi ikuti mawon pun koyo ngeten-ngeten iki, lek yakin cinta temenan teng Syekh Abdul Qadir niku insyaallah muga-muga nyambung atine teng beliau. Soale ulama niku, ulama sekali berbeliau sing kutbul ghaus koyo ngoten-ngoten niku pancene dinyatakaken. Wonten buku manaqib diarani niku mutasarrifun. Mutasarrifun itu artinya apa? Bisa melakukan sesuatu hal yang dapat mensyafaati, menolong kepada orang yang hidup. Tadi tiang yang soleh niku, walaupun sedo niku saged barokah sing urip. Lek barokah sing katon-katon pun wali-wali niku lak nguripi sing urip sing niku. Lek pundi wali-wali niku sing panggonan-panggonan rejo-rejo niku mesti enten warung-warung kathah niku lan jenenge nguripi sing urip niku. Lah saniki sing mutasarrifun niku maksudnya niki bisa memberikan petunjuk kepada yang hidup secara ilhami. Dari alamnya sana itu sakit ngoten niku. Makanya diarani mutasarrifun, bisa memberikan petunjuk kepada yang hidup, bisa menyuburkan hati yang hidup, bisa menghidupkan hati yang mati. Insyaallah kaya ngoten niku. Jenenge para wali niku bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Dirasa Quran kan ngoten. Tadi wong wali-wali kayak ngoten niku kali bertinggi kayak ngoten-ngoten niku dalam kubur pun itu masih bisa memberikan manfaat kepada yang hidup. Karena apa? Mereka itu hakikatnya ahyaun, hidup, yurzaqun, dan diberi rezeki. Selain diberi rezeki pada tafsirnya nanti itu dan bisa memberikan rezekinya sedikit kepada orang yang cinta kepada beliau yang ada di alam kubur itu. Dengan memberikan apa? Memberikan kebeningan hati, ketenteraman hidup dan lain sebagainya kayak ngoten niku. Nah, jadi ini penting awake dhewe niki ngurip-nguripi cinta niki di antarane cinta kepada orang itu adalah dengan membaca manaqibnya. Manaqib niku napa? Saking nakoba. Nakoba niku artinya apa nih? Nakoba itu artinya biografi. Manaqib itu berarti biografi, catatan-catatan sejarah hidupnya beliau yang baik-baik diceritakan untuk menggugah hati orang supaya cinta kepada yang bersangkutan. Setelah cinta itu berusaha untuk menjadikannya sebagai seorang idola. Karena saat ini pun krisis idola saat ini. Tadi kebanyakan artis yang ternyata niki idola ya wawa niki tidak buatan pemain bola atau pemain nopo kayak bola kita niki karena suwe pun niki buatan pati cecek karo wedok biasa seneng-senengnya ketok sing wedok-wedok ngoten niku biasa ngoten sih. Tadi cinta niki sampai akhirnya menjadikan orang yang kita sebut biografinya, kita baca biografinya itu sampai mendarah daging di kita sehingga kita mendalam cintanya kepada beliau itu. Di antara yang diurut saking awal, tiang niku saking senenge ulama niku sampai enten sing merumuskan kelahirannya barang niku. Nah, Syekh Abdul Qadir iki dieling-eling iki lek perlu dicatat niki. Ja'a fi iskin sampai ngerumuskan kayak ngoten. Syekh Abdul Qadir niku ja'a fi iskin. Ja'a niku maksudnya teko, tapi teko maksudnya iki lahir. Fi iskin ing dalem kerinduan.
Beliau Syekh Abdul Qadir itu datang ke dunia ini dalam suasana kerinduan. Lah napa niku maksudnya kerinduan iki lek diwaca kaya ngoten-ngoten niku mboten saged dipaham. Tapi niki berhubung kula niku dalam bimbingan guru yang ahli, maka niki kula saged ngramsi sing kaya ngoten niku. Napa maksudnya niku? Iskin niku ain niku 70, shin niku 300, qaf niku 100. Berarti lek kapan di jumlah niku total ini kaji modern nih. Lek di jumlah niku 470. Jadi beliau itu dilahirkan pada tahun 470 Hijriah. Wa tuwfiya fi kamalin. Syekh Abdul Qadir itu disiadakan fi kamalin dalam kesempurnaan. Nah ini repot nih lek mboten ngaji modern niki. Fi kamalin dalam kesempurnaan. Maksudnya sempurna apa? Kaf niku 20, mim itu 30 ya. Mim niku 40, kemudian kama alif niku 1, kemudian lam itu 30. Sehingga kalau itu digabung di total jumlahnya itu 91. Jadi artinya beliau itu diwafatkan dalam usia 91 tahun. Nah ini rumusnya gampang abajadun hawazun hatoyakun lamanun sya'afasun korosun datakhadun dodahu. Ini angka untuk memecahkan rahasianya para sufi kan. Di antara ini karena orang-orang sufi itu biasanya suka mengambil kata-kata metafora yang itu tidak difaham kecuali orang itu memegang kuncinya. Salah satu setas sing kula sebutaken kunci memahami caranya dengan menjumlah kayak itu. Jadi salah satu contoh. Beliau dilahirkan pada usia beliau itu menikah pada usia 51 tahun. 51 tahun lambat sekali itu. Tapi dalam waktu yang kurang lama, nggak lama lah. Mungkin itu menikah itu dalam 1 tahun dalam sejarah itu langsung dengan 4 orang. Makanya bener itu jadi cak ini wau. Barokah ini boleh kapan wong kepingin rapi ya kan di sini itu sing sering kebayang mau coba nakit. Dalam 1 tahun surat berpapat bareng itu salah-salahnya. Jadi Syekh Abdul Qadir itu dalam 1 tahun menikah itu 4 kali dan dikaruniai oleh Allah itu 49 anak, 22 laki-laki, kemudian sisanya itu perempuan. Hitung nyambat itu berarti yang perempuan ada berapa kok. Kemudian yang satu wafat waktu kecil pada saat beliau ulang kayak ngeten-ngeten ini pada maghrib. Tapi pada maghrib juga ini sing buntil ini wafat. Saya dikabarakan dengan beliau napa mbuyaraken ngaji ning boten beliau niku. Boten mbuyaraken ngaji ini baru sesudah dipepet dan seterusnya dikafani kantun nyolati baru diaturaken teng ngene pengajian itu. Karena apa? Beliau itu mendahulukan kewajiban untuk ngaji ngomong masyarakat demi mengutamakan perkara sunnah. Sampai akhirnya salah satu garwane Kanjeng Nabi ini protes. Salah satu garwane Syekh Abdul Qadir ini protes. Jenengan ini kaya wong manusia atos atine jenengan niki. Mosok seyu kare jenengan sing biasa ditimang-timang niki sedo. Kok jenengan iki mboten ngliburaken ngaji ini meksa mawon terus mawon ngaji kok mboten saged, Pak. Mboten kepengin nangis ta. Mboten kepengin mandang yang terakhir kalinya ta. Lek bagi aku anakku sing mati kaya ngono iku hakikate ya urip wong saiki aku nyekseni arek ya dule ngono malah. Tapi beliau ngoten beliau itu. Karena bagi beliau itu melihat orang yang hidup itu justru adalah mati, tapi orang yang mati itu hidup bagi beliau itu. Soalnya pun levelnya bukan level kita itu beliau itu. Jadi itu beliau nyikapi kekuatan itu diantaranya seperti itu ketika diprotes tentang putranya yang meninggal dunia itu. Dari sekian banyak 49 itu yang terkenal itu ada 10 laki-laki yang masyhur menjadi penerusnya beliau, artinya menjadi ulama, menjadi kiai, menjadi panutan masyarakat dan menjadi penerus dari ajaran beliau itu. Yang paling terkenal namanya Soleh. Makanya beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu biasanya juga disebut Abu Soleh. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jilan, Yai Sumantri dosen kula teng
Unisman itu rumiyin ngiritik orang-orang NU yang biasa ketelanjuran kebiasaan salah kaprah lek nyebutno Syekh Abdul Qadir Jailani. Sopo Jailani ku lak wong dodol es iku. Jadi yang bener itu saya tahu ke makamnya di Baghdad. Di sana itu makamnya beliau itu ada namanya itu besar. Saya ke sana beberapa kali dan ditulisin namanya itu di harokati jimnya kasroh Al-Jilani karena itu bangsa Jilan di Irak, cedek laut Kaspia itu. Nah, insya Allah temeriku. Jadi nikmat jadi Jilan. Kadang-kadang lesan ajam, lesan asing itu menyebutnya Gilan. Makanya Al-Gilani kadang mengatakan Gilan. Ada yang mengatakan Al-Jili utawa Al-Gili. Sami mawon niku. Soalnya kadang-kadang cara nahwu niku untuk menisbatkan itu ada kadang itu butuh nun wiqayah namanya itu untuk nisbat, kadang-kadang tidak pakai. Kilani, Jilani, Jili, Gili niku sami mawon. Hanya bedanya itu butuh ya butuh nun untuk menyambung ke ya-nya yang belakang itu, ya nisbatnya itu. Jadi secara tata bahasa kayak gitu. Nah, tadi napa niku tolong niki dibenakaken lek maca niki cara salah nggih mboten salah kaya ngoten niku. Kados rabbi firli dunubi warhamhuma kama rabbayani shaghira nggih mboten salah kaya ngoten. Cuma tuntune Quran niku mboten ngoten. Rabbi firli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli waliwalidayya. Terus mari ngono situpne niku rabbir hamhuma kama rabbayani shaghira. Saya kan surat Kahfi niku mboten keliru enten zunubi niku kaya ngoten, tapi malih mboten Quran malihat ngoten lho. Sami kali niku wau mek gatel teng kuping ngoten soalé lek muni Jailani niku mboten enak ngoten lho. Lagian mboten bener teng daerah niku jenenge Gilan nggih Gilan. Di mana itu di daerah Gilan? Mboten di daerah Jailan. Gilan. Jadi tentang beliau itu ke Gusti Kanjeng Nabi Muhammad itu jaraknya itu keturunan ke-13 nang Kanjeng Nabi Muhammad itu. Kalau apalaken ini soalnya kalau kepengin cinta beliau. Jadi keturunan ke-13 beliau. Lah Syekh Abdul Qadir ini ke bawahnya, kemudian ke putranya yang pertama tadi yang Masyhur Soleh, kemudian Abdul Jabbar, Abdul Razak dan seterusnya ke bawah itu sampai kepada Mbah Kula niku berarti turunan ke-34. Kepada saya itu berarti ke-36 jaraknya. Jadi dari Kanjeng Nabi loh ya, dari Kanjeng Nabi ke Mbah Kula niku 34, berarti kepada saya itu 30. Kalau jarak saya ke Syekh Abdul Qadir Jilani itu 23 generasi. Nah tadi kalau itu enggak ngoten. Ya kira kan kok murah nemu kalau silsilah kayak ngoten-ngoten niku nggih kula manfaataken mawon. Jadi mesti ini sing kaya ngoten-ngoten iki krana nasab niku panjenengan penting, tapi bukan untuk bangga-banggaan. Bagaimanapun sing kaya ngoten-ngoten iki, soalnya kula niki diparingi pangeran niku rada mikir ngoten. Kenapa kalau saya keturunan Syekh Abdul Qadir misalnya dari Soleh dan seterusnya ke bawah, kok saya bukan Arab, bukan Habib saya? Oh berarti ini saya langsung nangkep ini berarti jalur dari istri berarti atas-atasnya. Maka ini tidak dikatakan Habib sehingga ngoten-ngoten niku. Jadi kenasaban kaya ngoten iki penting untuk diingat-ingat dan ketara lah bahwa awake dhewe niki lahir ke dunia itu legal, kayak ilegal. Makanya Kanjeng Nabi barang nek tibaan itu ora dikatakan itu min sifahin qatl. Kanjeng Nabi itu tidak pernah dari keturunan atas-atasnya itu dari jalur yang gak jelas itu tidak pernah Kanjeng Nabi. Jadi awal dewi ini pentingnya terniku perlu nih gini menghormati nenek moyang kita ini sehingga ketemu jalur. Tadi elek-elek kayak meten niki saya nyambung lah dan beliau itu ke saya sekarang itu generasi ke-23 berarti anak bulan itu yang ke-20. Mungkin kalau kandhane anak bulan itu. Soalnya nopo perintah Kanjeng Nabi itu ulang ngoten sih. Adibu auladakum hubba nabiyikum. Sampai didik anak sampean niku. Ojo didik sing aneh-aneh. Pertama sampean didik cinta dengan Nabi Muhammad.
Dan Nabi Muhammad kaduan cinta orang pengikut Kanjeng Nabi Muhammad sing rada dikenal masyhur di masa-masa bawahnya krana apa? Krana iku warasatul anbiya. Kok sampai idola-idolahan plastik di luar dan seterusnya macam-macam sing kaya ngoten-ngoten niku mumpun niku kacau tok hidupane kaya ngoten. Mboten tahu mana kipan niku aja cak iki. Mari sakniki ya napa niku. Tapi alhamdulillah ini bisa dibimbing manakib oleh soalnya NU itu akhirnya saat ini di Selimurno munggah haji Masjidil Haram mereka. Bojone temu-temu nang mereka. Lah bojone kereng pancene moran tangan. Wong karep ditegur kok suwi sih gak anu aku iki. Langsung dipiting malah banting di kamar mandi. Yo nopo sih wong lanang kok ngoten niku. Wong lanang kadang-kadang sak karepan. Rada muring-muringan kok cak ini yo. Tapi soge masih mboten mana kuwi bar soge. Iya, tapi cara soge niki kula rumusaken ya lek soge niki. Pangeran niku cek rezeki niku kudu pekorone wong saleh, kudu pekorone wong kafir. Soale napa rezeki niku mboten enten hubungane karo napa? Karo kafir utawa saleh. Iki kula muskil kadian niku. Kula niki terakhiran niki angsal pencerahan Abdul Qadir niku maca-maca sinau-sinau akhirnya ketemu kesimpulan ulama. Allah taala iku anjane wis naker rezekine wong gak sing kafir gak sing mukmin padha ae. Sing mukmin yo akeh sing melarat yo akeh sing sugih, sing kafir yo akeh sak pirang-pirang sing melarat. Sing sugih yo akeh. Dadi rezeki niku ukurane mboten kesolehan utawa napa. Cuma Syekh Abdul Qadir pesen niku bahwa sampean iki dilahirkan ke dunia. Menurut Syekh Abdul Qadir niki teng buku yang lain niku. Beliau mengatakan bahwa kabeh pancen wis ditentokno qadare masing-masing. Tapi sampean iki dikai ruang untuk ikhtiar ke pangeran itu. Sampean gelem untuk meningkatkan dari standar yang sudah dikasihkan Allah dari azali itu. Lek sampean gelem yo tirakato kuduan. Makanya ini nggih, Syekh Qadir niku niki balik nang bingung malih niki, tepak nang bingung malih niki berarti wis kali mari. Soalnya semuter kan. Niki bingung nih, Syekh Qadir niku bingung. Suatu ketika kesangsang di daerah sekitar pinggiran Irak niku. 1 tahun beliau temriku niku mboten napa niku mboten semrap lek mulih teng pundi, lek kapan nuju ke teng pundi. Akhirnya dalam 1 tahun itu beliau itu hanya makan dari bekas-bekas buangan orang 1 tahun makan dan tidak pernah minum 1 tahun lamanya. Sesudah itu beliau masih tetap di tempat itu meter-meter dan mriku mawon niku selama 1 tahun lagi. Akhirnya apa? Ganti menu, tidak makan sama sekali, hanya minum air saja 1 tahun lamanya. Kemudian habis itu beliau niki nambahi 1 tahun lagi dan 1 tahun itu beliau itu tidak makan, tidak minum. Jadi 3 tahun. Jadi sing kok ngoten-ngoten niku 3 tahun niki. Sing napa niku sing tirakat murni kok ngoten niku. Yang sebelum-sebelumnya sudah dilakukan, mereka gampangane finalising niku. Yang sebelumnya itu ngalas sekian tahun lamanya itu. Ini mboten anu panjenengan niku murid gawat kaya ngoten jenenge gurune gawat. Coba Abu Sa'id Al-Mubarak sing disebut di bagian pasal awal menceritakan dari wulidan ke bawah kan menceritakan gurunya Abu Sa'id Al-Mubarak itu. Abu Sa'id Al-Mubarak itu niki belajar adab. Kalau terangkan adab memang belajar adab itu selama 30 tahun. Kemudian habis itu baru belajar ilmu syariat itu selama 20 tahun. Niku guru Syekh Abdul Qadir. Maka beliau juga didikannya luar biasa kayak begitu itu niru niku. Jadi adab niki sing biasa digembor-gemborno ning pondok pesantren niku kathah tiyang sing sakniki salah kaprah. Dikira adab niku wong nek kapan salaman diambung-ambung, rangkul-rangkulan niku basa-basi lek ngoten-ngoten niku. Kabeh wong saged niru kaya ngoten niku. Walaupun hatinya itu tidak sebenarnya itu. Nek gawe-gawean mawon nganti lah para politikus niku lek kapan anu rangkul-rangkulan sembarang apa itu betul-betul cinta itu. Bukan adab itu yang dimaksud. Makanya di pondok-pondok pesantren biasanya al-adabu muqaddamun alal ilmi. Kadang-kadang ada yang mengatakan al-adabu fauqal ilmi. Adab yang mana itu yang dimaksud? Adab untuk lelakon, ngelatih diri.
ngelatih diri ya opo lek kapan berakhlak nang Gusti Allah. Soalnya menungso niku uripe niku ndak lepas dari 8 fase-fase setiap hari itu. Sururun, huznun, wajtima'un wa furqatun. Sururun wa huznun wajtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma sabrun wa afiyah. Niku sururun seneng kadang menungso. Lek seneng iki terus yo opo sikap awake dhewe ning pangeran. Wa huznun sedih, lek kapan sedih terus yo opo. Wajtima'un kadang kumpul-kumpul, kadang ya bisa sampai cak di wau pirang tahun enggak betul. Ya apa lek kapan enggak betul suwe. Ya telepon lah kadang-kadang yo gawakno lan mesti nek ngoten mesti enggak ono apa sing seneng. Tak ngono kaya iku goleki. Jarene awake diperlokno nang kene tapi awak disasang-sasangno sampai nang Permata Jingga mesti nek dijemput karo mobil lan mesti supaya wong iki gak menghormati putune Sabul Qadir walaupun generasi ke-23 lah sik putune lah gawat iki Pak ini sembarangan iki kapan kate disayang karo Mbah kakek buyutku sing kesekian itu supaya Pak ini muga-muga ae cak ternyata lebih cerdas secara silsilah sapa sing ngerti ya kula ketemune silsilah kula kaya ngoten lho niku wae wajtima'una furqatun wa usrun kadang kita kangelan kula niki pengin bangun griya angel gak jodoh-jodoh Mas Fauzi kepengin lepas teko kontrakan angel. Nah, dalam situasi kayak gitu terus gimana nyikapi kita itu harus bagaimana nang pangeran itu apa wis pasrah ngono ae wis lillahi ta'ala apa maknane iku lillahi ta'ala tak ngoten niku dadi adab niku ngoten usrun wa yusrun lek kapan digampangno tepake gampang terus yo nopo lek pas gampang kok wis kelalen wis dono tundo tok ae dolen tok ae misale sampai lali ya wis iki wae wong prihatin dadakno lancar nglencer wae jare Pak ini paido kabeh kudu prihatin lan ngoten ae kuwi biasa lah ngoten dadi wong iku kadang-kadang wong koyo ngoten iku mboten sebenar-benarnya nyilemu Pak ini kadang-kadang iku mensyukuri peparing pangeran diparing kejembaran fasiru fil ardi fangguru. Mbak pangeran di kongkong rekreasi mau niku fangguru deloken pemandangan sing indah-indah iku. Cek ngerti sampean iki. Iki tak ciptakno bumi sing koyo ngene kerasane iki sampean cek weruh. Sampai saat ini kula dadakno niki mboten semerap sing jenenge Jolo Tundo kae biyen arep Jolo Sutro ae sepala kowe. Nah, wasrun wis dimang Wasrun summa sakmun kadang loro sakmun jarene Pak Imbi nang loro kae kate tak tukono sate tibake wong wis ngundang kula oh berarti waras gak sito wis sakmun lek kapan loro terus opo sikape lek ngoten ae sakmun wa afiat dikae seger waras rezekine kecukupan terus maringan awake sehat kabeh waras aman dan damai tentrem loh jinawi jare wong Jawa dadi niku 8 niku kehidupan kita itu tidak akan bergeser dari 8 niku. Iki dengan catet niki Mas Wawan niku. Kula apalaken mari sepisan kamu. Iki lho tengah anu iki. Saking menglontoe ngoten-ngoten niku. Mboten usah mikir kowe. Sururun wa huznun wa jtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun tsumma saqmun wa afiyah. Kadang-kadang saking kreatif wong NU isu didadekno ramalan. Ramalan iki jodoh karo enggak nek wong iki. Oh, lek kapan hitungane kena 3 berarti apa? Sururun husnul wajtima'u jodoh berarti. Mangan gak mangan sing penting jodoh iki berarti wajtima'u. Tepat hitungan apa? Wah, tepat hitungan 5 misalnya. Sururun wa husnul wajtima'un wa furqatun wa usrun. Waduh kangelan sampeyan gak jodoh sampeyan. Tapi sampeyan lek kapan jenenge iki kaya aku didhawuhi oleh sop misalnya sampeyan iki cocok. Tapi dhewe wis apa? Jadi depan-depan niku memanfaatkan apa? Memanfaatkan kreativitas penting kan jadi terakhir ya karena kula niku mboten menyangsikan kula lak ngomong dari awal secara pengalaman terus terang mawon kula niki sik luwih bawahnya generasi bawahnya Cakdim dan Pak Sul juga yang lain-lain termasuk panjenengan niki mestine kula niki soalnya secara ternom saja. Mangkane kula niku mboten wani suul adab ngarani bahwa kula niki kepengin benak memanake kula. Nek cuma sing kula semerapi kaya
Cuma lek sing anu niku dibenakno mawon niku dibiasakno soalnya rada batal kuping kula niku Al-Jilani ngoten mawon mboten Al-Jailani tukang dodol es dari Pak Sumantri soalnya Al-Jailani. Jadi dan anu iki kula apal kedik makalah beliau niku teng anu teng apa niku teng di salah satu kitabnya yang saya koleksi itu kitabnya jadi tahan sinau sampai sekarang. Walaupun belum tutur, kadang ini keturunannya beliau yang masyhur itu mengarang kitab Al-Insan Kamil itu Abdul Karim Al-Jili itu Abdul Karim mengarang Insan Kamil itu yang biasa dikaji-kaji kayak ngomong Jawa itu terjemahannya itu waduh itu sakit kesangsang-sangsang itu soalnya bisa semerak rumus ini wow menurut kula itu rumus ini sederhana abadadun hawazun haqayakun laman sa'afasun korosyun tatafadun bahu lawang kula niku huruf sing mboten enten Fatihah niku hafal napa enten sing hafal huruf yang tidak ada di Fatihah itu yang kemudian itu menjadi kuncinya dari semua asma-asma itu pun hafal tapi itu mandi niku Pak Ibnu dengan itu penting belajar soalnya kuncinya asma itu terakhir beliau itu mengatakan kayak gini hadzal amru la bi mujarradis sukuti was sukun bal bil amali wal ilm perkara sing kaya ngene sing sampeyan gawok-gawokno kaya ngene jarene aku dikeramat jarene aku dimulya sampai teko ndi wong iku rekane aku sandero jagat iki teko nang kene sing kaya ngene-ngene iki ora oleh leha-leha ora oleh turu-turu kaya ngono iku dadi sing kaya ngene iki tak ewangi rekoso sing suke. Mari ngono yo mek ngaji sesudah belajar adab selama sekian tahun mek ngaji. Maka ini penting paling akhir saya ingin usul saja. Selain kita itu mencari sejarah niku step by stepnya niku kan hanya ada 7 itu. Hanya 7 bagian yang disebutkan di mana itu dari sejarah itu. Yang dipisah dengan Allahumma ansurna fahadir ridwani alaihi wa ridana min asrarin lati awda'taha ladai. Niku kan ngoten ya, hanya 7 itu. Niku sebelum kita kupas-kupas itu saya usul di bagian kayak gini ini juga kita diskusikan tentang fikih. Soalnya fikih niku gimana? Nah, ibadah niku terlalu semangat kita dalam bidang kayak gininya tapi ibadahnya secara syariat mungkin buatan pati pas kirang saya. Tadi ada diskusi fikihnya, ada diskusi tentang sejarah beliau yang penting patut kita tiru untuk kita pegangi. Siapa tahu kita bisa mengikuti sebagian dari sedikit-sedikit amaliyahnya beliau. Krono niki panjenengan dikemas dalam cover modern berarti awake dhewe iki mboten ngukur kepada keadaan beliau setidak-tidaknya pasti garis besarnya nih, pasti orang yang kepingin mulia itu pada akhirnya itu harus tirakatnya itu dari tarokah, artinya ninggal. Beliau kan ninggal ya, tapi awake dhewe ini kudu ninggal sesuatu. Di antaranya si masyhur itu ada hikam itu disebut wong niku tirakatnya itu istiqomah berpuluh-puluh tahun ninggal senden. Memang tentu. Saking temennya lagi pengen mentahkikkan bahwa saya itu hanya Allahus Somad saja. Tadi penemunya orang tasawuf kayak ngeten wong wali-wali itu nggih pancen macam-macam. Pokoknya dimanapun saya berada, saya tidak boleh senden. Bertahun-tahun ninggal senden. Terus normal ya, yang paling dimasyhurno mriku niku kan beliau itu dari kecil itu terlatih. Saya sampai ninggal awaknya dalam keadaan tidak suci. Ben batal wudu, mesti wudu malih. Nah, tadi mulai yang ringan-ringan saja. Mulai yang ringan, terus batal wudu ngoten mawon. Mulai dari yang kecil-kecil itu. Sekali-sekali tempo nggih tarak itu lek niku soal tarak. Kula rumiyin tarak masih usia berapa saya dulu itu 34 kalau tidak salah itu dulu 34 hari soalnya nalika niku dijak ngaji nang padang bulan niku. Niku nggih ngoten kabeh wong mangan-mangan enak-enak kula memang ambek seko nggih. Jangan bening kok wis paling. Nah, tadi itu artinya kan mengalah tarak itu. Tapi ada sebagian bagian dari hidup kita itu yang harus tirakat panjenengan itu. Jadi
Artinya mboten terus-terusan gak bendino awake dhewe iki gelar-gelar. Jadi sekali lagi niku sing saged kula aturaken kirang langkung pamatur monggo dikoreksi baik menawa enten sing salah. Soalnya kula mboten jamin angsane sinau kaya boten ngeten iki lek bener nggih panjenengan tepak sinaune enten sing salah monggo sepenaan mau dikoreksi. Jadi kula dipanggilaken kali Cak sekali lagi saya itu bukan ahlinya sebetulnya, sama-sama belajar. Nek bedanya mungkin kula itu karena saya sendiri setiap hari itu daripada nganggur kula nemen maca buku bukan mawon kurang. Jadi ini Pak ini nulis Pak ini tetap panjang nih Pak ini. Tapi tolong goreng-goreng untuk kula. Jadi ngeten monggo anu lepas itu pun dilalekaken niku kurang niku pesene pundi-pundi niku pertingkah. Niki kita malah iki. Pertingkah maca manakeh niku sing santai sing enak ngoten. Pun gopoh-gopoh ngoten niku sing enak. Akhirnya bisa dinikmati ngoten niku. Dan ketika berdoa niku penting niku sing niku dihayati tenan niku. Yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw ana. Sing niku sing penak ngoten lho. Dadi awake dhewe niki gak oleh kusuke, oleh sadune teng pangeran niku. Lah pangeran niku welas. Oh iki lek kapan adine gak khusus sakjane tapi nek kok sadune iki wong iki. Ya dinilai di bagian itunya. Pangeran welas niku lek kapan kate seneng wis ono ae sing digawe jalanan. Nah, awake dhewe mboten gawe jalanan. Wae kok apa sing kate dinilai. Kare pangeran ngoten sih. Dadi boleh kapan ini gak khusus gak ngerti penting penak lagune. Yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw ana. Misalnya kok ngoten. Niki syukur-syukur ame ngerti yassir panjenengan gampangaken Gusti lana bagi kita semua. Umurna urusan kami ini. Kami ini semuanya ini dalam keadaan ini krisis ekonomi. Sekarang ini negara dalam keadaan diobrak-abrik Bagindo Sambo dan lain-lain kan ngoten saya ini rusak nih Anies Baswedan saya 2 tahun kas katanya mensejahterakan Indonesia ini mudah-mudahan dia itu diangkat menjadi presiden ini yassir lana kullal umuri semua urusan kami ini yassir lana kullal umuri wa afina dan berikan kami afiat kewarasan seger waras lahir batin afiah niku lahir batin waras sama afiah lek sehat awake dhewe jasmani afiah niku lahir batin wa afina min kulli hammin. Nah, makanya ada min kulli hammin afiat batine iku tuh waras juga min kulli hammin dari segala kesusahan min kulli hammin lho kok lagi terus au bala utawa cobaan au bala utawa balain belai au ana yang menimpa kami. Nah tadi kapan ngerti ngoten kan saged khusyuk ngoten yassir lana kullal umuri wa atina min kulli hammin au bala au ana. Nah kaya ngoten termasuk video wau sing kula share tadi ben Mas Fauzi ben Mas jenengan niku Sali dan seterusnya niku penak ndamel lagu niku sik boleh kapan maca manakib niku sayange sik nggih sik sing kaya ngoten niku sing diwaca teng video niku wae hadis maudhu hadis palsu tapi hadis palsu menurut orang syariat kayak begini tapi menurut orang wali karena beliau punya verifikasinya sendiri-sendiri itu insya Allah tidak begitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Selamat rohani dari Ustaz Sotik. Ustaz Sotik asli Pagapan. Paga apa? Oh, model lagi. Bisa gitu. Saya cuma kalau tiba. Ustaz kali bakal yang berlas. Cuma itu kali. Langsung lagi. Malam 11. Malam 11. Waduh, atur aku kayak gitu. Waduh, masih sini orang Ali
Loh, wong sing usul aku ya itu termasuk usul kalau usul ya. Nah, akhirnya tak undang. Kalau si usul tanggal 12 jauh. Hasilnya jauh itu kok.